Gut, haben wir denn eigentlich noch irgendwelche Verhandlungen? Net, gell? Keine mehr. So, möcht ich mal noch eischauen, was haben wir denn alles? Ich hab da einige Spieler noch drin hat, ne? Den Campbell da, den haben wir schon. Den haben wir auch schon, gell? Den Campbell da. Der spielt auch bei uns. Paulista, der spielt auch bei uns. Ach, der Baba hat sich verletzt. Das ist nicht gut. Ach, er beklagt sich, weil er rennen muss. Na ja, mei, passiert halt. Wir spielen ja schließlich Fußball. Aber er kann wieder fit sein bei den Blackburn Rovers. Ja, die sind 19. Moment, wir könnten da mal gleich weitermachen. Wir haben ja sonst nichts zum Erledigen. So, diesmal ist Ben Arfa nix in Form. Coloccini kann man wieder daheim lassen. Henderson bleibt erst einmal auch daheim. Ben Arfa können wir mal, den können wir auch Pause gönnen. Und Dodo, lassen wir den daheim? Könnte man ja mal, oder? Normal schon, ja. Und als Ersatz dann mal Paulista, ne? Der ist ja vielseitig. Der kann ja links und rechts und in der Innenverteidigung spielen. So, auf der Ersatzbank passt alles. So, natürlich ist wieder ein Sieg Pflicht bei uns. Denn wir haben noch 3 Punkte Rückstand auf London. Wir müssen natürlich jetzt auf Schützenhilfe hoffen, ja, bei den anderen Gegner, dass die nochmal irgendwie ein paar Mal London wegputzen. Oder zumindest unentschieden spielen, dass sie Punkte verlieren. So, Ryan Taylor, Neeskens, Schär. Knapp vorbei. Dann Ribeiro. Pedersen. Das war abseits. Ja, ja, ja. Wo war denn unser Flügelspieler? War der gar nicht da? Farfán. Abgeblockt. Nuno Gomes. Das, glaub ich, ja, gibt a Gelbe gegen Neeskens, weil er den Portugiesen umgeholzt hat. Denn Und das war kein Abseits. Freie Bahn für Demba Ba. Ja, und sowas macht er natürlich. Unser bester Stürmer. 1:0, tät ich sagen. Un des war a richtig geiler Konter. Ja, des war der lange Pass von Cabaye. War ka Abseits un einer wie Demba Ba macht so was. Un deswegen führen wir. Wir sin schon mal auf dem richtigen Weg wieder. Best. Immer noch Best. Jetzt nimmer. Neeskens startet. Ronaldo lauft mit. Der is aber net kopfballstark. Ja, des war fast des 2:0. So, nochmal hinten rundum. Des war a gute Position für Schär, denn er is Linksfuß. Ja, diesmal hat en der Torwart. Hanley auf, wie heißt der, Givet. Rosado. Wieder Rosado. Ja, wir spielen zurzeit noch im, ich weiß gar nicht, im 4.0 Edit Mode. Ich mein schon. Denn der aktuelle ist der 4.1, aber ja, da bin ich noch beim Runnerlaaden. Das dauert immer ein bissel, weil der ja über 1 Gigabyte groß ist. Und dann könnt ma schon bei der nächsten Aufnahmesession mit 4.1 eventuell spielen. Und da sind dann, ja, einige Neuerungen drin. Unter anderem sind dann die Sommertransfers drin, also, ich weiß nicht, Neymar zu Barcelona und so. Die Transfers sind dann schon drin. Es wird ein bissel hektischer da, denn die Rovers möchten einen Ausgleich. Kann ich irgendwie verstehen, denn die sind 19. Ja, da ist der Ausgleich. Und es war kein Abseits. Aber die haben sich da ziemlich durchgewurschtelt, ne? So schön war das gar nicht gespielt. Obwohl, der Abschluss war schon geil. Ja, wie gesagt, die Rovers sind 19. und die müssen gewinnen. Ja, gut, wir müssen auch gewinnen, wenn wir eventuell an die Meisterschaft denken wollen. Aber die Rovers müssen um den Klassenerhalt kämpfen. Taylor. Das gibt mal einen Abstoß, ja, richtig. Ich glaube, wir sollten wieder etwas mehr Gas geben. Aber das können wir nur, wenn einer mitläuft. Ansonsten wird es nämlich nix. Tja, das ist irgendwie ziemlich ins Leere gegangen. Des kennt ko Abseits, oder? Doch. Na ja, also minimal, ne? Dann. Un es gibt 2 Minuten Nachspielzeit. Des war jetzt natürlich die Chance gewesen zur Führung. Un des noch kurz vor der Halbzeit. Also normal macht er so einen. War gut ausgespielt. Also der hätt schon sitzen müssen. Also find ich zumindest. Aber somit gehn mer mit einem 1:1 in die Halbzeit. Jetzt müssen mer natürlich einen draflegen. Des is nämlich zu wenig. Jetzt bin ich am Überlegen, ob mer wechseln. Farfan war ja bisher aa net so in dem Spiel so besonders, ne? Aber ich tät sagen, mir lassen den noch drin, oder? Ja. Lassen mer nochmal drin, kriegt er nochmal e Chance. Gomes. Ronaldo. Ja, schää. Aber wie heißt's immer, knapp daneben is aa vorbei, ne? Des bringt nämlich aa net viel, wenn mir immer knapp vorbeischießen. Haben tun mer ja davon aa nix. Oh, jetzt dran se aber auf, Alter. Des war knapp. Des war Best wieder. Ich mein, des is aa Amerikaner. Oder Engländer. Irgendwie so. Auf jeden Fall hätt er jetzt fast des 2:1 gemacht. Des war nix. Ja, solche Pässe sollt mer vielleicht vermeiden. Un des war, ja, unsauber. Pedersen. Ja, des war die nächste große Chance für die Rovers. Un jetzt geht Pedersen aus, es gibt Vukcevic. Des hätt besser ausgehn könne. So, mir wechseln aa. Ich glaub. Wer geht denn auße? Tun mer Farfan auße. Oder vielleicht Neskens. Denn der is gelb vorbelastet. Mir könnten ja noch den do viere tun, dass mer offensiver san. Denn wie gesagt, mir müssen einfach gewinne, um an London dran zu bleiben. Des gibt e Gelbe. Un ich glaub, Farfan wird wirklich jetzt gleich der Nächste, der außegeht. Also ding is mir auf der rechten Seite lieber, der Ben Arfa. Der spielt nämlich da en Tick besser. Und das war das die Latten? Schon, gell? Der is auf die Latten gegangen. So, Moment, die Herren, wir möchten auch wechseln. Und zwar geht es mit der runner. Und es kommt Sinclair, oder? Ronaldo, den erwischt er. Sinclair, ja, der war nicht schlecht geschossen. Und es gibt Ecke. Ja, gibt Ecke. Die ma nicht machen, ganz knapp. Sinclair. Wieder der Engländer. Taylor. Ja, der geht in die Hände vom Torwart. Uns fehlt, ja, bissel mehr Schwung, bissel mehr Glück. Dann kann ma das zweite Tor schießen. Gut gemacht. Oscar. Sinclair. Ja, der hat bisher noch kein Glück gehabt mit Toren, ne, der Sinclair. Aber kann zumindest Ecke rausholen. Ja, und auf der anderen Seite wird dann nochmal gewechselt. Taylor. Jetzt haben wir wirklich schon Pech, oder? Jetzt geht er an den Innenpfosten, aber geht nicht irgendwie ins Tor, ne? Wieder hat en der Torwart. Also der Schuss von Schär war nicht schlecht. Ja, da ist wieder keiner da von uns. So, da wird gezaubert, ne, Freund. Wir haben noch ein paar Minuten haben wir noch. Jetzt können wir wieder nicht, gar nicht. Jetzt hat der Sinclair freie Bahn gehabt, aber er verhaut den irgendwie total. Oscar. Ja, der Pass kommt auch wieder nicht, oder? Gut, also wir müssen uns damit zufrieden geben, ne, mit dem 1:1, oder? Na, müssen wir doch nicht. Oscar. Da ist doch. Ja, somit ist der Oscar, glaub ich, mal der Matchwinner, ne? Der macht das doch in letzter Sekunde noch. Jetzt haben wir ja einige Chancen gehabt und viel verhaut und verwurschtelt und dann haben wir doch noch die eine Chance. Also hat sich das schon mal gelohnt, dass wir den eingewechselt haben, ne? Tja, somit hammer doch noch drei Punkte. Damit hätt ich gar nimmer gerechnet. Aber diesmal hammer doch mal e bissel Glück gehabt. Bei 16 Chancen, ne, muss doch a 2:2 einfach rausspringe. So, Chelsea hat nämlich aa gewunne. Das heißt, wir bleiben immer noch drei Punkte hinter ener. Und sieben Punkte hammer Vorsprung vor die Hotspurs. Und vor Arsenal natürlich.